Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala musannif rahimahullahu taala wa adamana fa'al fi darini amin. Radhiyallahu anhu wa ankum wa qala radhiyallahu anhu. Al-hikmatu sabi'atu was-sittun. Qallama takunu al-waridatul ilahiyatu illa baghtatan li'alla yadda'iha al-ibad biwujudil isti'dad. Al-hikmatu thaminah was-sittun man ra'aitahu mujiban an kulli ma su'il wa mu'abbiran an kulli ma syahid wa dhakiran kulla ma alim fastadil bidzalika ala wujudi jahlihi. Hikmah Ibni Atha'illah As-Sakandari yang ke-67 berbunyi, tiada, nyaris tiada datang futuh atau panggilan-panggilan ilahi itu kepada suatu hati seorang hamba, melainkan baghtah, artinya mendadak tanpa ada usaha persiapan tahapan sebelumnya, agar para ahli ibadah tidak mengakuinya dengan terwujudnya persiapan sebelum mendapatkannya. Apa maksudnya dahulu? Hikmah yang ke-67 ini membuka takbir, menjelaskan tentang pemahaman-pemahaman hidayah atau futuh, terbukanya hati seorang hamba, atau ilmu ladunikah, ada bermacam-macam. Jadi kita pernah mendengar atau rancak sudah mendengar yang namanya hidayah jar. Mudahan Sidin dapat hidayah, mudahan kita dapat hidayah jar. Hidayah itu apa? Secara zat, hakikat dan pembagian-pembagiannya, ya kah? Jadi kadang hidayah atau seringkali hidayah itu diartikan sesuatu yang Allah Ta'ala berikan lalu dianggap pemberian karunia ke hati seorang hamba. Entah itu warid, namanya warid itu sesuatu keterbukaan hati, futuh. Futuh itu terbagi macam-macam pulang. Itu satu, warid atau futuh. Kedua, tambahan iman atau iman yang bertambah secara bertahap tunggal dikitan. Itu termasuk hidayah juga. Walaupun kita tahu Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini bahwa yang namanya iman di dalam hati itu bisa bertambah, bisa berkurang, tapi iman bertambah itu dianggap bahagian daripada hidayah. Ada ketiga lagi, futuh atau hidayah di dalam hati yang berupa ilmu laduni. Ilmu laduni itu tentunya suatu ilmu pengetahuan yang tiba-tiba didapat oleh seseorang dengan sebab musababnya. Ini tiga-tiga ini mesti diringkas, mau dibahas satu-satu rinciannya macam-macam yang paling ada cukup waktu. Intinya pertama, Sidin hendak mendahakan kayak ini.
Apa perbedaan antara tiga macam? Kadang kita pian pun mungkin pasti rata-rata hamba Allah Ta'ala, apalagi kalau inya sudah Islam beriman berdahulu, pasti pernah menamui itu, merasakan daripada itu, salah satu daripada yang tiga itu, atau daripada pancaran hidayah tadi, entah inya merasa atau kada merasa. Artinya entah inya sadar atau kada sadar, pasti merasa. Tapi ketika inya merasa, kadang inya menangkap, menerima radar itu, kadang-kadang menerima, berpaling. Tapi tetap rahmat Tuhan itu selalu kadang ada berulang kali melintasi hati hambanya tadi. Jadi mesti kita menjelaskan juga apa bekas-bekas daripada lintasan hati itu, daripada futuh tadi atau macam-macam hidayah tadi, supaya kita tahu yang mana nih bahagian yang mana. Jangan-jangan itu cuman waham, khayalan, tipu daya iblis. Ajin aku dapat ilmu laduni jari bahasa, sekalinya dibunguli hantu, sekalinya ilmu kira-kira, ilmu pengaradau tadi. Nah, di hikmah ini sebetulnya ini membicarakan tentang yang namanya warid, pendatang futuh ke dalam hati. Warid itu yang disebut kalimat warid futuh di dalam hati itu tanpa ada sebab usaha. Tanpa ada sebab usaha. Apa maksudnya kada ada sebab usaha? Inya kada ada sebelumnya bersungguh-sungguh di dalam ibadah, baca Quran, zikir, wirid. Ada malah mungkin dahulunya itu inya lagi mabuk di tengah lautan maksiat. Artinya inya masih berhiburan, masih bermainan, mungkin bahkan inya kada sembahyang. Ya kah? Jadi kalimat warid salah satu dari kalimat futuh. Futuh itu macam-macam. Futuh itu termasuk daripada kalimat hidayah. Cuman futuh itu kadang futuh ilmu, kadang futuh akhirat. Orang dahulu cinta habis lawan dunia, malas sama sekali lawan akhirat. Tiba-tiba dapat futuh, hatinya akhirnya tiba-tiba bosan muyak lawan dunia tanpa sebab musabab, dan tiba-tiba hatinya sudah penasaran mencari tahu tentang akhirat. Itu futuh, tapi namanya futuh lain futuh ilmu, tapi futuh warid tadi tanpa sebab. Kadang futuh diartikan mendapat tambahan pengetahuan ilmu laduni, lalu disebut futuh pulang. Nah, jadi masalah bahasa ini ada ngalih sedikit. Nah, jadi intinya kayak ini, ada bahagian pertama yang namanya warid. Warid itu adalah futuh, pemberian Allah Ta'ala kepada suatu hati yang tiba-tiba inya ingat kepada Allah tanpa ada sebab apa-apa, tanpa ada sebab inya tafakkur, wala merenung, wala beribadah, wala sembahyang, zakat, haji, wala apa, tiba-tiba. Yang kedua, ada yang namanya pulang tambahan pencaran cahaya iman. Iman bertambah, pencaran cahaya iman tiba-tiba nyarak di dalam hati dan bertambah. Nah, itu yang kedua. Yang kedua itu disebabkan oleh usaha dan ikhtiar seorang hamba, ya kah? Itu ya, nang kata ulama, al-iman yazidu bit-ta'ah wa yanqusu bil isyan. Iman itu bertambah dengan tambahnya taat ibadah dan berkurang dengan maksiat. Nah, itu versi yang kedua daripada istilah hidayah.
yaitu yang didapatkan lewat usaha ikhtiar sebab musabab, dan biasanya itu bertahap. Awalnya menggawi maksiat rajin, tapi kada sembahyang, tapi karena inya memuji orang nang ketujuh sembahyang, merasa dirinya itu jauh dari orang bersih, orang sembahyang, tiba-tiba diberi hidayah, tiba-tiba umpet sembahyang, tapi kada rutin bolong-bolong nih. Umbah itu tiba-tiba inya karena tetap sembahyang walaupun bolong-bolong, akhirnya diberi taufik inya sembahyang istiqamah 5 waktu, walau kada berjamaah, walau bebarang aja sembahyang sedikit demi sedikit, sampai akhirnya inya meninggalkan maksiat, kebiasaan buruk inya, dan benci lawan maksiat. Nah, itu dapat dilihat, dirasakan salah satu daripada bentuk hidayah yang kedua tadi, yaitu tadi apa? Isyraqatul qalbi, berpancarnya cahaya iman di dalam hati dengan sebab ada taat, kebaikan, usaha mendekatkan diri kepada Allah, dan senantiasa zikrullah. Itu kedua. Yang ketiga, di antara pengertian futuh atau hidayah itu disebut pulang ilmu laduni. Jadi kita itu supaya paham arti hidayah, selama ini orang sempit memahami hidayah. Kalau orang dahulu ketujuh berhiburan, ketujuh beramian, ketujuh maksiat, kada mau sembahyang, tiba-tiba mau sembahyang, orang itu alhamdulillah dapat hidayah. Sehingga ini mengartikan yang namanya hidayah hanya sekadar itu hijrah. Sudah ampih menggawi maksiat nang zahir, merasa dirinya sudah mendapat hidayah atau hijrah. Padahal hidayah itu tadi ada tingkatan. Masuk sebelah situ, yang sebelah sana, yang ke kanan, supaya yang lain jangan menutupi jalan. Masuk sini kalau Bapak. Iya kah? Jadi hidayah itu tingkatan, tahapan. Jadi orang berjebaknya orang yang jahil masalah hidayah itu mengira bahwa hidayah itu bahari aku nakal benar, duduk di pasar rayu bebinian, mencolek-colek anak orang, wah ini alhamdulillah kada bisa lagi, nyatai sudah tua, berisupan tuha-tuha masih aja lagi duduk di takar tak mengijip-ngijipi binian. Lalu inya merasa bahwa sudah, artinya inya melewati yang namanya hidayah tadi. Sedangkan tadi hidayah itu pada hakikatnya umum. Hidayah itu daripada apa artinya hidayah? Hidayah itu artinya memberi petunjuk. Yang namanya memberi petunjuk itu artinya ada tujuan. Tujuan yang dikatakan tujuan apa? Apa yang namanya tujuan? Tujuan itu artinya pian mati husnul khatimah, mendapat selamat akhirat, itu namanya akhir daripada perjalanan. Dan kita di dunia ini ibarat orang nang lagi kada ada nang pastinya, nang ba ilmu kah, nang ahli ibadat kah, bahkan nang diberi Allah Ta'ala khawariqul adat, kawa terabang, kawa apa, masih selamanya di dunia masih seperti orang nang diibaratkan masih tersesat, atau tersesat itu artinya kada pasti selamat. Selama kita masih berhinak di dunia, berarti belum pasti selamat. Makanya kadang istilah bagi orang yang arif billah, orang yang sudah sampai makam ma'rifat itu disebut wasil. Kenapa wasil? Karena inya sudah dianggap orang seakan-akan sudah kada tersesat lagi, ada di jalan yang bujur, tapi itu hanya sekadar pembahasaan manusia, pembahasaan istilah tasawuf. Hakikatnya selama kita berhinak di dunia ini masih belum sampai tujuan. Tujuan itu ketika dinyatakan Tuhan ikam selamat.
ikan selamat jar Tuhan nah berarti. Nah adalah nang wani. Siapa nang wani? Seorang nabi aja, Nabi Muhammad aja kada mau mengaku aku pasti selamat, walaupun Quran sidin secara syariat mendahkan Allah Ta'ala memaksumakan sidin dari dosa, apalagi sampai. Cuman artinya Rasulullah kada mengajarkan siapapun dan sahabat manapun ada yang merasa dirinya selamat. Nah, jadi keyakinan selamat itu selama kita di dunia tadi, maka kita selalu mahajatakan yang namanya hidayah. Sesaleh apapun, sealim apapun, tetap mahajatakan yang namanya hidayah tadi. Nah, makanya tadi poin pentingnya tadi malam ini apa? Jangan perlurusakan maksud daripada hidayah. Pian ampih kelakuan nang bahari, jangan kira pian itu sudah selesai hidayah atau sudah kada mahajatakan lagi di hidayah. Apalagi kelakuan bahari pian ampih karena faktor kada berduit lagi, tuha kada diherani orang atau kada dikawani orang atau kada ada kesempatan lagi, ya kah? Atau pinggang kada menolongi lagi, sudah panat sudah pinggang tuha dihawur ginjal kista TBC asma apalagi, ya kah? Jadi hidayah itu pertama yang berarti PR-nya dari poin pertama apa? Wajib senantiasa minta hidayah kepada Allah, karena hidayah itu jar kita tadi adalah petunjuk, dan petunjuk itu singkatan. Kita kawa melewati petunjuk pertama dengan benar belum tentu petunjuk kedua. Nah, ya ini tadi, makanya tadi hidayah tadi ada di 3, 4, 5, bahkan mungkin mendirinciakan lebih banyak lagi, tapi kita cukup membatasi 3. Jadi apa tadi? Hidayah pertama adalah warid. Itu pada masih tahapan pertama, cuman percontohan pertama atau bahagian pertama. Ada yang namanya warid. Warid itu Allah Ta'ala tiba-tiba menyentuh hati seorang hamba, sehingga tiba-tiba hamba itu tanpa ada sebab, tanpa ada musabab, tanpa ada usaha sebelumnya, tiba-tiba ingat kepada Allah, tiba-tiba hati nang keras jadi lemah, yang dunia dahulu tergila-gila tiba-tiba rasa hampa. Kedua, ada yang namanya tadi apa? Isyraqatul qalb tadi, ya kah? Ditambahkan Allah imannya. Nah, adapun yang kedua tadi apa? Ada usaha, ada ikhtiar, ada bersungguh-sungguh, ada amal taat kebaikan nang inya istiqamahkan, dan itu mujarrab sudah. Itu kada usah dibuktikan pakai teori, tapi dibuktikan dengan pengalaman masing-masing. Ya, senakal-nakalnya ahli maksiat mun inya masih menggawi maksiat, tapi kalau inya sumbah yang tetap jalan, walaupun ia tegawi maksiat, hatinya masih benci lawan maksiat, ya kah? Mun inya benar rusakan tetap, maka pasti kena dikit banyak tak kurangi sampai ketinggalkan. Ketiga, salah satu pengertian hidayah tadi apa aja kita? Ilmu laduni. Ilmu laduni itu beda dengan yang pertama lawan yang kedua. Ilmu laduni itu yang bertambah bukan sekadar keimanan, tapi bertambah ilmu dan keimanan. Apa bedanya? Ilmu dan keimanan inya kawa bukan menunjukkan bagi diri sendiri aja, tapi bagi orang lain. Tapi yang kedua tadi yang hanya bertambah iman karena inya ahli ibadah. Orang ahli ibadah, iman pasti bertambah. Al-iman yazidu bitta'ah wa yanqus bil isyan. Pasti, ya kah? Iman pasti bertambah dengan jalur ibadah. Tapi orang ahli ibadah kada mungkin dapat ilmu laduni. Nah, ini tolong dipahami supaya jangan kena ada orang dahulu bahari nakal madat, tiba-tiba taubat, khalwat, masuk kamar, tiba-tiba keluar kamar
dianggap orang wali mursyid, membimbing orang banyak kepada aku belajar lawan Syekh Abdul Qadir Jailani lah, apalah ya kan, aku dapat ilmu laduni aku paham isi kitab Nur Muhammad macam-macam tanpa belajar, tanpa berguru. Itu barataan sesat menyesatkan. Jadi orang nang cangkal pada ibadah, apalagi kayak pian nang pengoleh ibadah, maksudnya orang nang cangkal pada ibadah nih, orang nang cangkal ibadah pasti sudah itu pasti imannya bertambah. Menggawi maksiat, kalian cakap menggawi maksiat, apalagi dasar meremehkan, menganggap ada apa-apa bisa aja kena berbulik, ya kah? Pasti imannya berkurang, itu mujarab. Nah, yang penting kita ingatkan tadi, sebanyak apapun ibadahnya, seharap apapun ibadahnya, imannya bertambah. Seperti bertambahnya ibadah, tapi ilmu kada ada hubungannya. Lalu yang ketiga tadi, jadi kita ilmu laduni. Ilmu laduni itu didapat dari mana? Supaya kita juga tahu, jangan mengira kita ini dapat ilmu laduni padahal ciri-cirinya kada pas. Rasulullah, sebutin aja dulu hadisnya, usah banyak-banyak. Rasulullah misalnya membaca, mau ucapakan nih tentang ilmu laduni. Man amila bima alim warrathahullah ilma malam ya'lam. Siapa ma'amalakan ilmu nang inya ketahui, maka Allah akan mewariskan baginya, memberi hibah ilmu laduni nang inya dahulu kada tahu. Inya ma'amalakan ilmu nang inya pelajari, maka Allah beri tambahan ilmu tanpa lewat sebab belajar, ya kan? Ini contoh kecil aja dulu ayat, walaupun banyak hadis lain ini, tapi sebutin dulu ini. Artinya apa? Mustahil orang dapat ilmu laduni tanpa inya bisi pengetahuan lebih dahulu, kedua tanpa inya ma'amalakan ilmu-ilmu nang inya ketahui. Kada berarti bang harus mengamalkan semua ilmu yang kita pelajari, semuanya amalan yang diberi guru wajib diamalkan beratang, kada. Asal ada yang kita amalkan dari ilmu yang kita tuntut, pasti dapat ilmu yang berhubungan dengan yang kita amalkan, ada tambahan ilmu laduni. Man amila bima alim warathahullah ilma ma lam ya'lam. Jadi berarti ya, jadi semua orang yang mendapat ilmu laduni pasti karena sebelumnya inya ada ilmu, menuntut ilmu dan mengamalkan ilmu inya. Sebaliknya kada ke itu, tiap orang yang menuntut ilmu belum tentu dapat ilmu laduni. Tiap orang yang menuntut ilmu dan berilmu kemudian paham mengamalkan, bisa dapat ilmu laduni, bisa kada dapat. Tapi sebaliknya, orang yang mendapat ilmu laduni pasti sebelumnya inya menuntut ilmu dan mengamalkan ilmu yang inya pelajari, inya gawi napa nang inya kaji tadi, ya kah? Dan ulama nang model kayak itu banyak kita lihat. Artinya walaupun maukah inya lewat belajar atau lewat ilmu laduni, dua-duanya ilmunya itu berkah karena inya sudah berusaha atau inya mendapat dari Tuhan, sama aja, ya kah? Nah, jadi 3 macam ini dulu cukup untuk menjelaskan. Nah, cukup menjelaskan bahwa yang namanya hidayah, pemberian dari Allah Ta'ala itu bermacam-macam dari 3 ini. Yang kedua kada mungkin dengan sebab yang ketiga, yang ketiga belum tentu dengan sebab yang kedua, ya kah? Ya tadi. Nah, ini supaya perlu tahu, perlu paham masalah ini supaya kita kada mudah mendengar orang luar yang mengaku-ngaku pemimpi Ahmad Rifai, Ahmad Badawi, pemimpi Syekh Abdul Qadir Jailani, lalu tidak jadi sidin sama laman haja di dalam mimpi, tapi ilmunya sama kayak ilmu 30 tahun. Atau mendengar misalnya ada sidin itu dahulu jar ada demang guru sidin siapa? Mau ditakoni anu sidin guru sidin, anu sidin kan ada bisi guru zahir, sidin dahulu beribadat aja di kamar di rumah, lalu tiba-tiba sidin ngajak ziarah
kubah si I, si A, si B pada tuan sidit, tiap hari ziarah membacakan, tiba-tiba langsung dilajari lawan nang ampun kubah. Inya kada suah sekolah wala jenjang pesantren nang bujur-bujur berkitab kuning belajar apa nang zahir nang syariat aja kada pernah mengaji, tiba-tiba langsung dilajari oleh nang punya kubah lah. Kubah manakah? Nah, sudah harus menyambat. Tiap orang mengaku inya dilajari pada Tuhan inya secara rohani, mengaku dilajari Rasulullah secara rohani, mengaku dilajari pada Tuhan karena inya cucu kesayangan lah secara yaqazatan, secara mimpi. Dusta keramput lamun inya aja kada bisi riwayat pendidikan sekolah agama bujur-bujur berpicik. Sesudahnya sekolah agama belajar berpicik macam-macam, ya kah bisa aja kena, ya kah itu gin bisa aja belum tentu. Karena maukah inya tetap belajar dengan guru-guru nang zahir, atau tiba-tiba dilajari dapat ilmu laduni macam-macam, ya kah dari ya sama aja, semuanya adalah ilmu. Dan hampir nyaris kalau dihitung kada semudah itu orang nang dahulu mengaji kitab, mengaji pondok, mengaji ini beramal, habis itu mengamalkan ilmunya tiba-tiba langsung ada, tapi kada sebanyak nang kita kira dan kada sehambur nang kita kira. Wah ini ya kan ya, banyak yang ada aja, tapi di dalam kitab-kitab sejarah kada orang kada ketujuh mengisahkan hal nang keto. Si beliau ini, guru ini membakas mengajar, walaupun di dalam manaqib ada, guru sekumpul ada manaqibnya, bahwa diserahkan guru saman ke guru ini, ke guru ini, ke guru ini, sampai ke ada kelampayan apa. Kita sebagai nak kada melihat ini meyakini sidin kada bisa berdusta, dan guru sidin dan mengisahkan kada bisa berdusta. Tapi itu kada dijadikan patokan di dalam syariat. Nah, jadi kayak ini dulu. Jadi ini tujuannya menjelaskan ini supaya jangan ada nang mudah tertipu dengan pengakuan-pengakuan. Karena hikmah nang sesudahnya ini masalah tanda bahwa orang pendusta, jahil, dan sama sekali jauh orangnya daripada futuh dan mendapat ilmu laduni, orangnya ketujuh mengaku-ngaku nang kayak itu. Itu hikmah nang 68. Kalau ada orang ketujuh mengisahkan hal-hal nang ghaibi. Apa itu hal-hal nang ghaibi? Hal-hal nang gaib. Masalah mimpi, masalah rohani, masalah didatangi pada Tuhan ini, kerancakan, ketahui itu pendusta. Jadi sedih. Kenapa? Karena inya tahu bahwa orang lain ada harapan minta bukti lawan inya. Hal nang gaib. Ulun berpadah, wah ini ulun didatangi. Hanya tadi sebelum keluar sini didatangi guru sekumpul di pada Hisidin, mama itu nang di pengajian, misal ya kah nyama kaulah membuktikan, kaulah pian mendustakan ulun kada kawa, ulun disuruh membuktikan lalu ai balasan ayo ai kada percaya, tanggung jawab sorong katulahan. Nang model-model muha nang kini banyak ampe. Nah itu pemama itu sudah pada kada disuruh lah. Model muha-muha nang kini ngeramput aja kehadapan Rasulullah lah, dikit isapok di jalan lah, itu kelampayan lah. Pas ditakuni orangnya nih nang mengaku-ngaku kayak ini, ditakuni masalah syariat, masalah membasuh bakami bahiragin, kada tahu hukum gujuran tak ya kah. Cukup di hati-hati kita aja nang orang-orang kene. Cuman ini supaya ya tadi supaya orang diluruskan itu mesti sebabnya adalah disampaikan. Ya karena jadi 3 tadi. Lalu kita kembali ke yang pertama tadi, yang namanya warid. Tadi yang ketiga ada usaha mesti mengaji, menuntut, mengamalkan ilmu laduni. Ada itu bahagian daripada hidayah, ya kah? Jadi selalu kita minta lawan Allah Ta'ala hidayah kayak apa aja, ya kah? Keadaan kita selalu minta hidayah petunjuk. Kedua apa tadi? Iman bertambah di dalam hati, itu ma'ruf.
pian bersungguh-sungguh beramal ibadah, beramal saleh, pasti iman itu bertambah. Pian menggawi sebaliknya maksiat, pasti berkurang iman karena maksiat. Nang pertama bang, nang kadada sebab musabab tiba-tiba Allah Ta'ala menggetarkan hati pian, itu namanya warid. Itu jarnya tadi baghtah, jar ulama ahli hakikatnya tasawuf baghtah. Baghtah itu artinya kadada persiapan, kadada usaha sebelumnya. Apa dalilnya di dalam Quran? Walakinnallaha habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Akan tetapi sebelumnya kan ada usaha, sebelumnya hanya dekat dengan berhala, patung, saling berbunuhan, tidak ada sama sekali. Tiba-tiba apa? Habbaba ilaikumul iman. Allah nang membuat kalian itu, menitipkan rasa cinta kepada iman di dalam hati kalian. Tuhan yang membuat kalian cinta kepada iman, dan Allah hiasi hati kalian, dan Allah juga yang membuat kalian itu benci, menciptakan di dalam hati kalian itu rasa benci. Jadi rasa benci kepada kekufuran. Tuhan yang mencipta rasa benci kepada kekufuran. Itu berkaitan benci amit-amit ya orang ini menyambat auzubillah ya kan. Siapa yang mencipta rasa itu? Allah tanpa sebab. Wal fusuq wal isyan. Tuhan nama Allah mencipta rasa benci kepada kefasikan dan maksiat. Sekalipun kita jadi Imam Syafi'i ahli maksiat, ya kah? Uhibbus salihin walastu minhum. Aku cinta kepada orang saleh walaupun aku kada termasuk orang saleh. Jadi Imam Syafi'i, la'alli an anala bihim syafa'ah. Siapa tahu berkat cinta kepada orang saleh aku mendapat syafaat kau meninggalkan maksiat dan jadi orang saleh. Wa akrahu man bid'atuhul ma'asi wa in kunna sawa'an fil bid'ah. Ya Allah, jadi Imam Syafi'i, dan aku benci kepada ahli maksiat sekalipun aku sendiri ahli maksiat, sama aja kayak inya, sama gawian, sama pekakas ahli maksiat ya kah, tapi aku benci. Nah, artinya ilaikumul kufra wal fusuq, itu dari salah satu dalil bahwa selalu ruh tiap makhluk hamba Allah Ta'ala itu pasti berkesempatan terbuka menerima futuh ini, panggilan hati, sentuhan Allah Ta'ala di dalam hati hamba yang disebut warid. Menjelma rahmat Tuhan itu di dalam hati seorang hamba lewat tadi. Pertanyaannya, apa yang menghalangi? Apa yang menghijab? Kenapa sebahagian orang merasa akan kada menangkap sinyal futuh tadi? Maksiatkah? Kada sama sekali. Dari sidin innal ma'asi ala ikhtilafiha. Semua maksiat kayak apa aja bentuknya, kada kawa menghalangi seorang hati manusia menerima sinyal radar futuh atau sentuhan Tuhan ke dalam hatinya itu. Kayak apa aja bentuk maksiat, kalau maksiatnya aja kada mungkin menghalangi. Artinya dari rahmat Tuhan inilah ahli maksiat aja kawa aja masih menerima tadi panggilan hati tadi, futuh warid yang pertama tadi. Lalu berarti apa yang menjadi sebab? Nah, sebab ini ada, tentunya mungkin pernah dulu sudah kita bicarakan, yang menyebabkan seseorang hati manusia itu tetap kada merasakan atau kada kawa menangkap warid panggilan Tuhan tadi, futuh dari Tuhan tadi, sentuhan rahmat Tuhan tadi kada merasakan, sehingga hatinya tetap aja karas, cinta kepada dunia tetap kada berkurang, ya kah? Urusan ibadah awak rasa gerah, hingga rasa gerah, ada di tempat nang bujur hingga rasa gerah, mau sudah di tempat kami, di tempat yang hiburan apa selalu merasa betah. Apa sebabnya?
pasti sebabnya tadi karena ada asabiyah wal istikbar, ada kesombongan takabur, ada porsi merasa dirinya kada perlu. Hamba yang merasa dirinya kada perlu lawan Tuhan itu awal daripada bibit-bibit istikbar, kesombongan dan takabur. Kapan rasa nang kada bahajat lawan Tuhan, kada perlu lawan Tuhan itu menyelimuti hati? Nah, itu tergantung sebab pengaruh hidup, suluk, budaya, pemikiran, pendidikan, hubungan sosial inya, hubungan psikologinya, macam-macam. Apa maksudnya kayak itu? Jadi mendirinciakan lah. Misal kayak ini, misal orang, kenapa kita kadang-kadang ya kejar kita nih kijip-kijip sinyalnya sebaris saja, kayak wifi kan mun penuh sinyalnya, mbah nyala, mbah mati, mbah hilang, mbah padahal inna rahmati wasi'at kulli syai', rahmat Tuhan futuh itu. Tuhan Allah Ta'ala itu maha mutakallim, maha berbicara. Maha berbicara artinya kalamullah itu terbagi dua, Quran, kedua kalamullah itu yang qadim. Kalamullah yang qadim itu kada ada stop-stopnya, selalu Allah Ta'ala berbicara. Ada yang mendengar, ada yang kada, ada yang merasa diingatkan Tuhan, ada yang merasa kada. Nah, apa sebabnya tadi kadang redup kadang nyala, lebih banyak redupnya, lebih banyak hilang sinyalnya, seiring dengan seseorang manusia itu menutup hatinya, sadar atau kada sadar, tapi inya nang menutup hati. Ya kah? Kita baurut kawat awak kasih lahu batang kawadah tukang urut, sekalipun kita bepada hendak sembuh minta urutakan, tapi pas dikacak si tukang urut batis kita nang tasilahu biar tukang urut lemesakan, kita tetap aja tegang tapi tetap melawan orang lemesakan urat supaya kawa dibujuri, dilurusakan nih uratnya, tapi kita melawan, maulah terbujuri batis nang ini. Ya kah? Dokter tadi hendak menyuntik, kita tetap aja tegang bola tangan, jadi sampai jarumnya patah, dicucuk-cucuk aja. Kenapa? Karena itu contoh orang nang inya bepada hendak tapi kada membuka diri, bepada hendak mendengar tapi telinga ditutup, artinya ya kah, tapi kada mendengarkan ibaratnya. Ya kah? Bepada minta sembuh, minta obati, tapi inya tanpa sadar. Nah, jadi kadang orang menutup hati itu karena inya sadar, nah itu dianggap kafir. Abu Jahal, Abu Lahab itu inya hati tahu, akal tahu, hati menerima, tapi kadang mau mengaku karena terlalu overdosis takaburnya dan kesombongannya. Makanya Umar bin Khattab lebih keras daripada Abu Jahal, Abu Lahab. Abu Jahal, Abu Lahab nang kayak apa sangarnya kada wani berpikir mendatangi Rasulullah, membunuh Rasulullah. Umar bin Khattab waktu belum masuk Islam, siden yang hendak berpikir membunuh. Ya sudah dia siden. Yang namanya Muhammad itu gara-gara inya kita jadi bakalahian nang badang sanak, jadi ampihan seikong masuk Islam, seikong ini memecah belah aja. Ini ya sudah, ayo anak mendatangi Nabi lah, nak membunuh Nabi, jar sahabat, jar orang Quraisy yang lain, hati-hati kamu pikir jangan ceroboh, kamu dikoyok orang, nyata kamu dihabisi babuhan keluarga Marina inya. Kenapa Pak? Yang penting bangsa Arab bersatu lagi, jangan ada lagi perpecahan gara-gara yang namanya Muhammad itu, ya kan? Biar aku mati ya Bapak. Nah, artinya keras daripada Abu Jahal, lebih ditakuti, lebih disegani. Tapi kenapa Abu Umar bin Khattab menerima dakwah Rasulullah itu? Padahal hanya mendengar bacaan Quran, mendengar sang sanaknya membaca Quran, menguping siden. Sedangkan Abu Jahal nang nyata-nyata mendengar, mau melihat, baca kada, apa bedanya?
Itu hidayah dari Allah, nyatai hidayah dari Allah pasti, ya kah? Tapi hidayah dari Allah tadi apa sebabnya jadi hatinya menerima tiba-tiba masuk Islam? Karena Umar bin Khattab inya menolak dakwah Rasulullah bukan karena kesombongan, tapi menolak dakwah Rasulullah karena inya pemikiran inya, pengamatan inya, pengetahuan inya madahkan Rasulullah itu salah. Umpama pian menolak pendapat ulun, penyampaian ulun karena menurut pian ada dalilnya. Pian mengaji, ulun mengaji, lalu menurut dalil yang pian ketahui ulun salah. Kada harapan pian katulahan, ulun kada harapan juga katulahan lawan pian. Kada harapan ada istilahnya salah, salah lawan manusia. Umar bin Khattab itu sidin menganggap Rasulullah menganggap Nabi Muhammad waktu itu dasar salah. Datang-datang lain anak siapa-siapa, mengaku-ngaku Nabi, mengaku ini. Jaka bujur ngaku Nabi apa? Tapi ini berdusta menurut Muhammad ya. Abu Jahal Abu Lahab lain. Abu Jahal Abu Lahab akalnya, pengetahuannya inya kenal bujur Nabi Muhammad siapa. Ini kamanakanku dahulu yatim, mulai bahari kada bisa berdusta, mulai bahari kada bisa main binian, mulai bahari jujur, amanah dan menyatuakan antara dua kelompok Aus wal Khazraj, itu antara menyatuakan antara suku nang berselisih. Tapi inya menolak dakwah Nabi Muhammad karena jarinya lamun aku terima dakwah Nabi Muhammad, mengakui kebenaran inya, harga diri aku jatuh di tengah bangsa Quraisy, ya kah? Aku jatuh, aku kada nilainya di mata, timbul jadi pengikut Muhammad, jadi bawahan sidin Nabi, aku jadi umatnya, hilang kerajaanku, hilang kebesaran aku. Nah, mana harga diriku, ya kah? Nah, apa kata dunia? Masa bakas naik tuh, ya kan itu lah, kebanyakan orang kan itu, apa kata dunia, kayak apa dilihat orang, karo hilang pemasukan aku, hampir orang menghormati, masa disambat orang aku jadi rakyat jelata, yang menjaga kau tuh naik pangkat, ini malah turun anom lagi orangnya kemanakan sorong, ya kah? Jadi sampai kapanpun dia melihat Nabi Muhammad mencium tangan, peribahasa sampai kayak apa aja, sampai mati inya sudah, hatinya itu sudah tertutup rapat. Tubi'a ala qulubihim, diulahkan segel sudah hatinya kayak apa aja kadang ada ya. Adapun Umar bin Khattab dahulu benci lawan Nabi Muhammad karena memang sepengetahuan inya nang salah, bahwa Nabi Muhammad itu pendusta, pembohong, mengaku-ngaku bukan, ayakah? Jadi Nabi Umar bin Khattab dahulu membenci Nabi karena berdasarkan membela kebenaran, dasar bujur-bujur mencari yang benar. Nah, akhirnya ketika tadi melihat isi-isi ayat Quran, membaca ayat-ayat Quran, kayak inilah, gara-gara inilah Muhammad itu dimusuhi, ya kan? Artinya masa ini ajaran orang nang hendak jadi raja di kampung, masa ini ajaran orang nang hendak hendak dihormati, kata. Nah, intinya syarahallahu sadrahu lil Islam, Allah Ta'ala bukakan dadanya menerima Islam, dan seterusnya kayak itu. Semua rata-rata orang yang masuk Islam dari sahabat Rasulullah, kebanyakannya tadi karena mereka dahulu salah paham, gagal paham tentang Rasulullah. Umpah inya tahu, mengaku hujuf ya. Nah, jadi seburuk apa aja manusia, kalau hati inya membuka untuk menerima kebenaran, minimal membuka hati untuk diskusi, menerima siapa nang bujur, mencari nang bujur siapa, nang salah siapa. Mun kita bujur mengaku, alhamdulillah, mun salah mengaku salah. Maka selama itu hamba itu dalam kebaikan, selama inya masih hati menerima. Nah, jadi kiasannya tadi ya kayak itu tadi, kayak apa aja kita diurut ahlinya, tukang urutnya, namun kita aja kadang memberiakan inya urut kita, ya kah? Kita menolak urutan inya kada berserah,
Makanya Islam itu disebut Islam karena Islam daripada aslama itu kan artinya berserah. Nah, jadi semua hubungan kita dengan Tuhan, walaupun melewati Rasulullah, ulama, perguruan, itu mesti masuk lewat jalur situ. Terbuka futuh ilmu, futuh cinta ilmu, ya kah? Ulun pertama kali melihat Durus Kumpul itu di situ pertama hendak cinta ilmu, atau istilahnya terbuka hati, hendak menuntut ilmu. Padahal sebelumnya sekolah aja di agama, tapi kadang disuruh tweetan aja, masuk tahfiz menghafal Quran sampai tamat, ada dai pina anu kayak apa pina tweetan beneran nyuruh inggih padahal hati kata dai. Tapi ketika pertama kali melihat Durus Kumpul itu, cinta ilmu itu nang bujur-bujur hendak menuntut ilmu itu istilahnya itu kan contoh kebanyakan orang tah kayak itu kalau terbuka hati disebut futuh cinta ilmu dahulu. Nah, soal mengaji, soal apa, soal itu lain pulang, tapi ketujuh kebaikan aja gini itu sudah namanya cinta ilmu. Kada usah nang sebelum orang hendak mengejar akhirat berhimat, akhirnya kawainya terbuka hati tengah malam tahajud asalkan dulu hatinya dulu terbuka untuk cinta akhirat, itu sudah tanda bahwa pian itu mendapat futuh. Padahal dulu sebelum mengaji misalkan kayak apa aja tapi yang dipikirkan kayak apa, sekira sembahyang ini supaya rezeki luas, usaha lancar, duit bertambah, baelang maulid ziarah wadah makam ini kayak apa, sekira tadi pikirannya duit bin fulus bin dinar bin dirham ya. Nah, jadi semua yang hubungan kita dengan Tuhan itu walaupun lewat perantara manusia, lewat guru Rasulullah, harus masuk lewat situ. Apa lewat situ? Bukan berarti kita itu harus menerima mentah-mentah apa aja, kada, tetap bertakun, tetap kritik, mengkritis lamun merasa salah. Artinya bertakun nih, kayak sahabat Rasulullah bertakun lawan Nabi, ya kah? Tapi tadi hati inya mencari nang bujurna. Lalu tadi masuk lagi ke dalam apa yang menyebabkan manusia itu tertanam di dalam hatinya sifat kesombongan, asabiyah, cinta diri. Cinta diri mempertahankan ego hatinya, ego dirinya, gengsinya, asabiyah. Itu disebut asabiyah itu ta'assub. Ta'assub itu kita misalnya cinta golongan, aku fanatik benar lawan suku aku fanatik benar lawan suku aku, itu hakikatnya kita lagi fanatik lawan diri sendiri. Aku kenapa fanatik lawan suku Banjar misalkan, boleh ada nang mahina Banjar kayak aja sarik dikit sariknya, ada tuh biasanya karena fanatik lawan diri sendiri. Karena aku orang Banjar, coba aja kalau ada orang Banjar yang Sulawesi, karena aku orang Sulawesi misal, kadang yang membela orang Banjar karena bujur atau salah, tapi karena aku orang Banjar. Panas sedikit-dikit orang Islam, oh aku Islam pang, jadi kada boleh kayak apa aja, kada boleh ada nang. Intinya kalau kita fanatik lawan sesuatu yang berhubungan dengan kita, itu hakikatnya kita fanatik dan ta'assub kepada diri kita sendiri. Lalu kena menimbulkan dan sifat takabur dan sebagainya itu. Nah, sekarang apa yang menyebabkan takabur dan fanatik, ta'assub, cinta diri berlebihan? Itu nang jaresidin, itu disebabkan ada riwayat sebelumnya. Riwayat sebelumnya itu nang maulah manusia macam-macam. Jadi poinnya adalah semua hamba Allah, semua manusia itu hatinya memang sudah dicipta Tuhan, diprogram Tuhan, wadah menerima futuh dari Allah, menerima siraman futuh dari Allah. Cuman jadi kita tadi apa? Kenapa kada semunyaan merasa akan? Kenapa kada semunyaan tawa semudah itu menangkap sinyal? Karena perbedaan
riwayat yang menyebabkan hatinya ini ada yang terbuka sedikit, ada terbuka bebas, ada yang terbuka luas, dan kebanyakan terbuka sempit. Apa yang menyebabkan beda-beda hatinya, ada terbuka, ada yang luas, ada yang halus, ada yang sempit, menerima kebenaran, ada yang apa? Iya tadi masalah pendirian, afkar, pemikiran, budaya, thaqafah, psikologi, sosial, riwayat hidup, pendidikan, tarbiyah. Contoh nih supaya mudah dipahami aja, contoh kananakan halus, anak pian nih, hati-hati, anak pian lahir dalam keadaan fitrah nang bersih, selimah, nang inya senang, happy, kada ada beban, kada ada tuntutan, hidup sesederhana mungkin, percaya aja tiap hari kau aja makan, kada meragukan rezeki apa, kada memandang pakaian, penampilan, kada melihat warna kulit, fitrah dari Allah Ta'ala sudah. Tiba-tiba inya umur misalkan 6 tahun, ditukarakan baju yang bagus, ada yang tukarakan baju yang bagus, kada apa-apa lah, tukarakan baju yang bagus, kada apa-apa. Ini contoh aja lah, kebanyakan kita kalau tidak singgung ulun yang nyata dulu tersinggung, menyindir diri sendiri kena, lalu kita tukarakan baju yang bagus, lalu ketika ini misalnya pakai baju yang biasa, kenapa keluar rumah pakai baju yang biasa, ini kada bungas lagi, coba pakai yang baju ini, dipakai yang baju yang bagus, anakku anak paling cantik di kampung ya. Nah, ya, coba ikam. Nah, coba kita dipakaikan pulang, apakah nang perhiasan kepala kah, apakah salawar nah, ada yang lebih cantik dari ya, anakku anak cantik, anakku paling cantik. Jadi selalu dikaitkan kecantikan ini itu dengan pakaian. Ya, itu tanpa sadar maulah inya merasa, mendoktrin inya bahwa kecantikan inya, ke harga dirinya, kemahalan inya itu tergantung pakaian. Terus maka itu ditanami kayak itu sampai inya ganal, inya jadi kita berikit di dalam hatinya itu pemikiran bahwa kecantikan itu adalah penampilan, harga dirinya itu adalah tergantung selembar kain, ya, sehingga ketikanya ganal agama apa, ajaran agama kayak pak kan ada bisi duit, nukar duit, baju yang bagus tukar. Kenapa nukar baju yang bagus? Karena biasanya baju yang bagus, yang larang biasanya tah nyaman dipakai. Jadi ikam ada bisi duit hendak nukar baju yang nyaman supaya mun nyaman tuh guring nyaman, belajar nyaman, kada bapaluhan apa istilahnya ya kah? Nukar. Tapi jangan menganggap bahwa mun ikam kada pakai baju yang bagus itu ikam murahan. Ya kan, artinya jangan menganggap bahwa ya tadi, karena ketika kita menganggap bahwa baju penampilan kita itu mun dilihat orang memakai baju nang murah nang buruk, itu berarti kita itu orang murah, biar orang kada melihat, maka kita sudah lebih dahulu memurahkan diri kita sebelum orang lain. Sebelum orang lain merendahkan kita karena baju kita buruk, kita berdahulu merendahkan diri. Kenapa? Karena kita memang sudah di rumah, lalu ketika kita di dalam rumah pakai baju nang buruk, rasa hina. Di rumah aja tak kada nang melihat, pakai baju nang bagus, asa mulia. Akhirnya orang belum melihat, apalagi orang melihat, makinnya rasa hina benar, kada ada harga diri, kada ada. Sehingga tanpa sadar ini melihat orang, memandang orang lain kayak itu juga. Ada nang berpakaian ini digandahakannya, ada nang berpakaian larang dimuliakannya. Itu hanya masalah selembar kain aja, baju ya.
apalagi itu ini sandal, rumah, kendaraan, didikan, apalagi nang kuitan nang masalah apa tadi make up lah, skincare lah, apalah misalnya kalung lah ya. Jadi sebelum kurang kita nang meracuni, merusak fitrah anak kita sendiri lamun nang ke itu modelnya. Artinya nang mestinya adalah ya kah kadang sepalih ulun HP tah rusak pun bini harga perak 10 juta gara-gara nang anak itu main-main jajak pecah HP nang larang. Aku membentak aja kada apalagi ku catok supaya jangan kina inya ganal berjalan sedikit kendaraan digepak kurang kendaraan ini mengeluarkan parang. Kenapa? Aku sadar aku dalam keadaan emosi tadi jar aku menimpas orang. Kenapa kada sadar? Karena inya sudah terekam di dalam otak inya bahwa kada semestinya duniaku diganggu orang. Hanya karena dunia akhirat jadi murah. Hanya karena dunia emosi jadi kada terkendali. Ya kah? Jadi terpikirlah kuitan anak kebanyakan wah ini nang ketika inya ada bisi HP misalkan HP inya ini dijajak rusak gara-gara si dihampas nang anak membalas pulang memukul menampar lawan anak misalnya maka jarabah sudah beranai umurnya dah umurnya masanya masa main-main lalu kita suruh supaya masa yang mestinya masa kecilnya masa bermain kita paksa di masa itu supaya inya menghafal 40 hadis 20 juz Quran atau suruh supaya ahli matematika ahli IT jatah dunia inya sudah jatah. Jadi kadang kita menuntut orang ya tadi kenapa ya tadi karena kitanya sudah hubud dunia, artinya hubud dunia kita ini hendak beagak terus lawan orang, lalu anak kita jadikan proyek beagak ya, kan kayak itu tah kada sesederhana Rasulullah mendidik anak atau cucu. Nah jadi contoh itu aja tah. Atau ketika misalkan orang nih bisi anak lalu ibaratnya ya kah lalu karena terlalu khawatir lawan anak pulang nih terlalu khawatir lawan anak lalu ditangati mencoba-coba bermain-main apa yang kelihatannya bahaya sedikit tapi kada bahaya benar. Makanya kita keingatan ya lah gurus kumpul dulu di antara manaqib sidin kuitan sidin itu anak sidin apa ketika gurus kumpul lagi halus naik-naik pohon kuitan sidin di antara manaqib di manaqib gurus kumpul nih sidin kada menangati naik pohon tapi sidin memadahi hati-hati naklah hati-hati aja naik tapi hati-hati nah, padahal naik pohon tuh artinya bagi siku tegugur dia ini dapat pelajaran bah hati-hati pulang lain misalnya hendak meluncur dari atas hotel 20 tingkat nih lain pulang urusan kan kalau dipadai hati-hati maksudnya itu balik lihat jua artinya supaya jangan menanamkan rasa penakutan lawan anak ya kah jadi merusak menanam nah, makanya diantaranya diantaranya jua nih anak mulai halus diberi pilihan ikan anak makan apa nak ya ikan anak makan apa sayang ya nulak ke warung tulak sama ikan anak makan apa sayang nah itu sama juga kelihatannya biasa saja tapi sadarlah kita bahwa tanpa kada secara kada langsung kita mendidik anak tuh supaya inya boleh mendapatkan apa yang inya hendak sehingga sampai ketika umurnya 20, 25, 30 harus dapat apa yang inya hendak ya apa? Kalau ada orang menghalangi misi aku proyek aku
visi misiku, kalau ada yang menghalangi aku atau ada yang menjadi ancaman duniaku terganggu, siap-siap nyawa melayang. Kan utak-utak jiwa-jiwa Fir'aun bahari kan Fir'aun itu kalau mendengar saja ada firasat orang ahli kitab atau bobohan pendeta mengatakan tahun ini bakal lahir bayi yang merusak kerajaan, perkataan bayi lakian di penjuru Mesir sembelih, nyamannya berpikir simpel benar, padahal kira-kira meninya masih baik, dikatakan dulu baik, kena meninya ganal ya kita berurusan, misalkan kada inya baik ini kita mati, sudah, daripada kada boleh ada yang mengganggu kehendak inya harus tercapai. Sedikit lagi anak jadi Tuhan, artinya anak urid wa anak af'al ma urid, apa yang kuhendaki harus tercapai. Jadi melatih anak nih, misal ini contoh aja masalah anak lah, contoh aja masalah anak, maksudnya nih, ini hanya satu sisi dari sisi sisi psikologi, belum lagi sisi budaya, didikan, lingkungan, pergaulan, sosial. Artinya dari segi didikan aja tah dulu, tarbiyah ini manahij at-tarbawiyah, dari sistem pendidikan tarbiyah aja tah dulu. Cuma anak makan apa? Jadinya mulai halus. Akhirnya apa? Pas nang mbahnya di rumah disurungi supaya makan nasi putih lawan iwak aja. Ulun hendak ayam goreng kayak Upin Ipin, udah hendak ayam goreng panas-panas gitu lah kan, nang kadang nang jangan nang 5.000 nang di KFC ya. Nah, apa mulai halus sudah, kemana makan apa, padahal sudah nyaman di hadapan inya, kemana apa. Mun inya belum bisa memilih, jangan dilajari memilih. Lalu sebenarnya kalau ibu benar kayak ini, iya benar konsultan anak, jadinya kayak model kesannya itu. Cuman maksud ulun tak artinya ulah hendak mencari titik itu bahwa hal-hal yang dianggap sepele tapi berkelanjutan, sadar ke tanpa sadar, insya Allah pian kada berdosa juga, kada sadar bang. Maksudnya dah hal yang sedikit ini tapi kerancakan itu hanya satu sisi tarbiyah aja, belum lagi tarbiyah nang kita kada mau anak kada boleh protes. Misalnya masih asal kuitan, pelahan non kuitan, padahal anak bertakon bah kenapa pian makan tangan kiri, bodinya mulai jadi kuitan, tulahan kah? Pian nang ketulahan, pian nang salah, sekalipun pian ada uzur, kadang lelah tangan kanan gigat, makan pakai tangan kiri. Sunnah aja tangan kanan, makruh aja pakai tangan kiri, kada haram. Kita ada alasan memadahi anak, aku tanganku rigat, tapi ngarankan anakan masih kada berakal, kada usah dijelaskan. Baik kita melajarinya, abah salah, bersih tangan kanan, makan pakai tangan kanan, itu kan cek itu. Kadanya apa pang ulun anak dilajari berdalil, kada masuk balung-balung akalnya lagi, inya dilajari dalil uzur macam-macam bahalangan sunnah makruh. Apa itu makruh? Mau pulang sorong melajari apa itu makruh, kayaknya dulu masuk pesantren panjang urusan. Jadi lebih baik melajari hal yang lebih baik daripada itu. Abah salah, abah kada ingat, terima kasih madahi. Hal kegiatannya kayak itu supaya apa? Supaya kita mendidik segi tarbiyah anak ini bahwa kita supaya inya kena mengganal menerima dipadahi orang, ditagur orang, disalahkan orang, belajar menerima kebenaran dari orang lain. Jadi kada melulu masalah kita harus terlihat bujur, kada ya kah? Dan banyak kayak lagi kitabnya, kena ulun tulisakan ulun menjual kena terus larang-larang 5 juta gini, utangnya aja raja kalau situ ulun. Nah, jadi maksudnya itu hanya maksud Imam Buti, Imam ini hanya dari segi terbawiyah kita aja tah, waktu lagi halus mungkin salah gaul, salah didikan, salah lingkungan,
tanpa terasa itu berpengaruh sampai gaganal, sampai terbawa tuha ya lah. Akhirnya terbawa tuha, misalkan kita gengsi dilajari orang, gengsi dipadahi guru, bahkan anak menerima. Nah, jadi itu kan bibit-bibit ketinggian hati yang berpotensi menjerumuskan kepada takabur, kesombongan. Belum lagi tadi budaya, sakafah, belum lagi ya kah kehidupan yang macam-macam. Nah, budaya kan lain pulang, belum lagi perannya budaya mempengaruhi watak manusia. Dan pada akhirnya kita berataan, oh ini seluruh dunia hendak dikendalikan otak kita oleh orang barat, oleh orang yang justru inya memusuhi aturan Allah Ta'ala. Kita wah ini hendak dikendalikan otak kita, hendak dikontrol pemikiran kita, otak kita sudah digadainya di dalam HP, internet, macam-macam. Bahayanya, ancaman nyawa ini lebih ngeri daripada bahari. Akhirnya wah ini kada kita pang mendidik anak kita, kadanya kita pang melajari anak bini keluarga nang bujur atau menyesatkan anak kita nang disesatkan oleh orang lain, ya kan? Nah, jadi fitnah dari ajaran kontrol kendali orang kafir, orang musuh Allah Ta'ala ini, ya kan? Bahayanya tuh di mana? Bahayanya adalah sedikit demi sedikit mengkikis kehambaan kita itu kepada Allah Ta'ala tanpa sadar. Maka apa bentengnya? Kan ada bentengnya kecuali tadi berpegang dengan ajaran Rasulullah, menuntut ilmu, membaparak lawan orang saleh, bukan baparak sakadar umpat bersalaman bagambar umbah itu walak mendengarkan sidin. Ada jar guruku dahulu, kita ini ada bisi penyakit itu namanya uqdatul kharij. Apa itu uqdatul kharij? Ketujuh produk impor, ketujuh produk viral. Jadi namun ada barang hanyar datang, ada habaib kah, ulama terkenal kah, ketuha, perkataan tinggalkan mengaji, mendengarkan, bagus, ya kah? Tapi sekali aja, mbah setahun 2 tahun, abahnya sudah mendengarkan sekali, habis itu bersalaman, hendak bergambar, sudah bersalaman bergambar, rasa iya sudah rasa sudah terpindah berkah sidin ke wadah kita. Sudah habis itu wala datang mengaji, wala mendengarkan pengajian sidin, wala itu aja. Menang duduk nang kayak ini tiap minggu, duduknya kayak ini belajar, apalagi tiap hari mendengarkan mengaji, ya kah? Akhirnya tadi hal yang sebetulnya tadi yang namanya tiap hari dimakan gizi, tiap hari disantap, itu nang ianya, bukan nang tadi hal-hal nang sebetulnya nang kita yang sebetulnya kada berpengaruh, kada berdampak positif, tapi kita anggap sudah seakan-akan itu pun sudah alhamdulillah, sudah asa ia sudah asa jadi khalifah sidin, sudah mau aku kau bergambar sidin, bersalaman dengan sidin, padahal tadi mulai dahulu kada pernah dijadikan pegangan oleh orang-orang saleh dahulu. Artinya nangaran sekadar bersalaman, bergambar, menyambut atau apa, kada jadi ukuran. Sambut, salaman, bersalaman, yakah mendatangi orang saleh, bagus saja, tapi itu hanya awal. Apa gunanya kita hendak bergambar saja, bersalaman saja, mengaji, berduduk, berpicik, baharit atau bersabar, kada mau. Justru artinya yang merasa ada perubahan, ada dampak, hidayah itu terbuka, itu justru orang nang tadi berduduk, mengaji, mendengar, istiqamah, rutin. Ya tadi sama halnya seperti mana yang mempengaruhi, memberi dampak buruk kita di dalam pendidikan, apa itu hal-hal yang sepele tapi rancak. Akhirnya tadi karena anak umur 5 tahun, 6 tahun kada berakal,
kada bakal tahinya, tapi dilajari nang kayak itu sampai 25 30 40 berikit. Kenapa? Inya istiqamah dilajari. Kayak itu juga ilmu pemahaman pemikiran yang positif, semakin rutin ditanami, didoktrin tadi, dilajari, insya Allah tahan aja 5 tahun 10 tahun, ingat aja berkat menuntut ilmu dengan tadi istiqamah. Jadi walhasil ini pulang supaya kita berhati-hati berataan al-haq tadi akah, sesuatu kebenaran itu semakin benar inya semakin pahit ya. Jadi ini kalau dijadikan kaidah di dalam memilih ibadah kebaikan yang hendak kita dasar bujur hendak lillah ta'ala, kita hendak jadi orang baik dasar lillah ta'ala nih, bukan ikut-ikutan orang banyak. Biasanya sesuatu yang hak itu mendengarnya aja pahit, apalagi menerimanya, menggawinya. Semakin sesuatu itu semakin hak semakin pahit. Sesuatu hak itu semakin benar, semakin hak, makanya semakin pahit. Apa maksudnya? Ibadah tah semakin kita kadang hati kita kadang ketuju menggawi, berarti semakin ganal pahalanya. Jalan nang lurus, jalan nang bujur, siratul mustaqim nih. Siratul mustaqim ini kadang-kadang nyaman jalannya. Pasti kebanyakan manusia kadang mau upati jalan itu. Contoh, dunia ini kebanyakan orang Islam kah atau non Muslim? Kebanyakan non Muslim, kebanyakan entah Kristen, Yahudi, apakah penyembah api ke ateis. Pokoknya dibandingkan seluruh Islam lawan nang kada Islam, lebih banyak nang kada Islam, karena jalan nang bujur itu lebih sempit. Orang Islam tadi lebih banyak nang sembahyang, kada sembahyang. Lebih banyak nang ada sembahyang. Ada nang sembahyang bolong-bolong lawan nang sembahyang istiqamah tepat waktu, atau ya kah lebih banyak mana nang sembahyangnya kada tepat waktu. Nang sembahyang nih pulang lebih banyak nang sembahyang berjamaah kah atau sembahyangnya sorongan. Nah, jadi Habib Jamal nih bakesah. Habib Jamal bakesah. Aku ceramah di salah satu daerah di Madura. Madura ini kan sama kayak orang Banjar juga tak sepaleh. Mun sudah duit banyak, sugih, lalu berpikir maulah masjid aja gawian. Jadi pernah salah satu masuk masjid di Madura itu, masjidnya bagus, termasuk mewah. Jadi ini anak sembahyang masjid itu subuh, mau wudu, tiba-tiba bilalnya kamat. Pas kamat bilalnya capai. Kalau kita tertinggal kita masuk capai mah. Sekali masuk ke masjid harau. Yang kamat sorongan. Ada orangnya di masjid semuanya subuh. Nya sorongan dia. Kabat jarang mun kada ada juga mun belum datangan dua jamaahnya apa kamatnya nih. Aku sudah hancap-hancap sudah manggah. Akhirnya duduk di belakang imam di mihrab, inya di belakang, Habib Jamalnya di belakang. Jadi Habib Jamal mana jamaahnya nih, sekalinya nang Bilal tadi nang kamat, inya juga jadi imam. Tadi inya azan, kamat jadi imam pulang. Jadi si imam nih pulang menyambut imam nih juga polos rupanya, setahu ratakan saf. Jadi jar Habib Jamal napanya nang saf diratakan sorongan di dalam saf. Mbah ke itu pulang luruskan saf, jar pulang tadi ratakan saf, luruskan saf pulang. Tadi luruskan saf, habis itu ratakan saf pulang. Nah, rapatakan saf. Siapa yang dirapatakan pada ke dinding lagi merapat. Akhirnya maju Habib Jamal nih maju berdua di mihrab lawan imamnya. Berdua. Jadi Habib Jamal di dalam hati, aku sepanjang sembahyang tuh hati panas hendak membawa imamnya ke ketua takmir. Nah, ketua takmir nih guringnya jadi rumah pengurus masjid, ketua penitia masjid mesti turut pada. Akhirnya tumpung salam, belum tuntung bawirit Habib Jamal sudah memadahi, minta maaf Pak, awakah mendeni kemana biar imamnya. Kita datangi ketua takmir,
kenapa aku hendak mengaduakan lawan inya, melapor kenapa masjidnya bagus tapi kosong. Jadi imamnya tertawa, orang saya sendiri ketua takmirnya aja. Inya seorang ketua takmir, inya pengurus masjid, azan, qamat, imam, tukang sapu pulang. Jadi innama ya'muru masajidallah, arti daripada memakmurkan masjid bukan bangun masjid langgar banyak-banyak. Nah, isi masjid itu yang namanya makmur. Yang namanya memakmurkan masjid, nah isi kayak apa? Kayak apa caranya kita berpikir, kita sebagai guru agama kah, sebagai tokoh, sebagai pejabat, pikirkan kayak apa sekira masyarakat, nah isi masjid. Bukan masjid yang banyak-banyak diulah. Sebetulnya tah mudahan aja kita dapat petunjuk berataan wala hukamnya, wala sultannya, wala tokoh agamanya. Jadi kembali ke laptop, yang lebih banyak yang sudah yang berjamaah kah adakah ya kah? Yang sudah yang berjamaah lebih banyak mana? Nah, selalu nang jalan nang bujur itu, pepadahan nang bujur itu atau jalan nang bujur, semakin bujur semakin sempit. Semakin sempit semakin, artinya semakin sempit semakin ngalih, digawi hati nafsu. Ibadah nang bujur dan semakin bujur, yang hak itu semakin lurus, semakin kada cocok lawan nafsu manusia. Karena itu makin sempit jalannya, makin dikit nang umpat. Jadi fitnah kita di akhir zaman ini, pian jangan terkecoh melihat orang banyak, karena nang umumnya nang jalan nang lurus ini nang kada cocok di hati, di nafsu manusia ini justru nang kada ditempuh orang banyak. Jadi jangan selalu kita terkendali tadi. Nah itu salah satu kok bawaan didikan mulai halus tah. Ketujuh dibawa ke tempat nang rame, mulai kenanakan ketujuh dibawa kita nang rame. Iya nang apa harus rame, harus meriah, harus viral, harus banyak. Kayak apa kita supaya kita ini kan mengaji ini tujuannya supaya istidrak, melurusakan apa yang sudah belok, apa yang bengkok, bahwa kita ikuti nang bujur, entah itu jalannya sempit atau luas, tapi nang mana nang bujur. Biasanya nang bujur itu semakin bujur semakin kada diminati oleh orang yang kada bisi guru dan hanya mengikuti hawa nafsu. Supaya apa? Maksud ulun supaya mengisahkan, kenapa mengisahkan ini? Supaya kita jangan pernah berkecil hati ketika jalan yang ibadah nang tiang gawi itu kada banyak orang nang minat. Makanya bubuhan nang istilahnya sumbah yang di musalla atau di masjid atau memakmurkan tempat ibadah, walau auto sampean kah apakah biar inya sedikit, makin sedikit makin ganal ujian ikhlasnya, makin ganal ujian ikhlasnya, makin ganal ibadahnya. Kita nang pengoler sembahyang jamaah ini hutang budi berkat orang-orang nang dilanggar berdua bertiga aja misalkan ya kan, tempat-tempat ibadah nang sedikit ya kan, mungkin ya kan ada buahnya, mungkin azab turun tapi masih ada buahnya. Innama tunsaruna bidu'afaikum, ya kah kalian hanya ditolong Tuhan karena ada orang-orang lemah, orang-orang ikhlas, orang-orang yang tadi mungkin mereka dipandang sebelah mata tadi. Jadi kuncinya adalah tadi apa? Gawi kebaikan, ikhlas, apa istiqamah. Di dunia kita merasakan dampaknya, perubahannya, di akhirat terasa lapang, sudah kada usah umpat banyak nang warna-warni nang aneh-aneh. Wah ini nang istilahnya nang hal-hal yang selalu baru. Kita ikuti salafus saleh kayak apa perguruan bahari, pasti wah ini kada diminati, kada payu lagi, atau orang kada katuju nafsunya, kada katuju. Lamun hati pasti merasa ya kah
Itu tadi ayat Quran yang menjadi penutup, sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haq. Ayat ini yang selalu diulang di dalam kitab ini, bahwa sunnatullah ta'ala itu berkata, aku akan memalingkan dari ayat-ayat petunjukku orang-orang yang mereka bersombong di muka bumi tanpa menerima yang hak. Sekalipun mereka melihat ayat itu dengan jelas, mereka tidak akan beriman. Dan sekalipun mereka melihat jalan petunjuk, mereka tidak akan menempuh. Dan sekalipun mereka, setiap kali mereka melihat jalan yang sesat, mereka jadikan itu sebagai jalan yang mereka tempuh karena cocok lawan nafsu. Dzalika bi annahum kadzdzabu bi ayatina. Makanya kada semua orang berkesempatan mendapat hidayah. Innallaha la yahdil qaumaz zalimin, la yahdi. Ada 30 kali tempat Tuhan memadahkan Allah kada memberi hidayah. Jadi sebelum kita mendoakan orang sombong itu mendapat hidayah, kita lebih baik mendoakannya mudahan Allah Ta'ala mengangkat dulu sifat kesombongan inya ini. Karena hidayah itu kada mengenal jalan ke dalam hati orang sombong tadi. Jadi semua orang berhak menerima hidayah selama inya kada sombong tadi. Jadi kesombongan yang tadi itu menjadi penghalang. Innallaha la yahdil qaumaz zalimin. Sampai di situ, wallahu taala a'lam wa ilmuhu taala ajallu wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wasallam. Mudah-mudahan Allah taala tadi mengampuni segala dosa kita berataan. Mudah-mudahan Allah taala memberi kita ya hidayah yang zahir lagi yang batin. Mudah-mudahan Allah taala memberi kita ilmu yang bermanfaat, ilmu yang menanamkan tadi cinta Allah dan cinta akhirat. Mudah-mudahan kita senantiasa diberi petunjuk. Mudah-mudahan kita juga diberi anak-anak yang saleh, lagi ilmu dan mengamalkan ilmunya. Mudah-mudahan segala dosa-dosa yang telah lalu tadi diampuni oleh Allah Ta'ala sekali lagi ya kah, dan dijauhkan dari segala cara perilaku yang pada diridainya. Mudah-mudahan kita barataan dikumpulkan dengan orang saleh, diberi petunjuk jalan yang benar dan diberi taufik untuk menempuh, diberi husnul khatimah barataan di maniyat itu. Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna. Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa hifdhan mursalin wa malaikatil muqarrabin wa rizqna min jannil alamin. اللهم ألهمنا رشدنا ووفقنا لما فيه الصواب والحكمة. ربنا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا وترحمنا نكون من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا فثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم افتح على قلوبنا فتوح العارفين. اللهم احيي قلوبنا بما حييت به قلوب العارفين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.